Hallo, bon nochi. Mi nomber ta Bruce Harms. Awe nochi nos tin Expressions na Cas di Cultura y mi ta kinan hunto cu dies otro artista ta mustrando nos arte na henter Aruba. Mi kier a duna un danki especialmente na Cas di Cultura, e team di Cas di Cultura ta Lotte cu Vicky, e tech team pa a duna hopi artista local y bo ta wak nan mi tras. Pa bin presenta nan arte y nan tuma un riesgo pa mustra Aruba. Dus mi ta invita boso. Si, e arte awenochi ta hopi hopi varia. Nos tin artenan cu ta abstract, nos tin fotografia, nos tin hyperrealism. E ta e ta un bunita storia. Ora bo cana drenta nos a hinca hopi trabou pa crea un storia y ya, nos ta hopi orguyoso ta pa ta pa kinan awe. A menshoná mi algun nòmber di artistanan ku ta presentá na Arte awe nochi. Wèl, ami ta Bruce, nos tin Paul, nos tin Ana, nos tin Annie, Sandra, Ruly, Paul, Peter, Marianne. Brigitte, Y bo ta wak nan nos ta nos a conoce otro door di arte y awor nos ta un famia casi cabo. E ta e ta e ta hopi varia asei no mi mes ta ta papia cu mi casa tin hopi canvas tin fotografia y bo ta bay wak e e mediums nan ta cambia e visual pero tur tin un storia y un nomber. Hallo. Bon nochi, mi nomber ta Ana Luidense Albornoz. Nos ta akinan awenochi na Cas di Cultura y nos kier duna danki na Cas di Cultura. y invita e pueblo di Aruba pa nos bin hunto y pa nos y pa tur hende yega akinan. Paso e arte cu nos ta display awenochi no solamente ta pa profit di e personanan, di e artistanan, pero tambe pa e fundacion duna un man pa cria nos muchanan. Dus e profitnan ta bay pa un fundacion y e lo ta bon pa pueblo di Aruba sa esey pa. Tur hende yega serka pa disfrutá di lokual nos ta hasi awenochi. Wèl, mi tin diferente kuadranan, e mayoria di nan ta acrylic. Mi tin tambe tekniknan mix media ku ta inkorporá papel, ink, grafito i mi tin un. Expresionnan tambe di personanan tin dos cuadra, un di nan ta Hannah cu ta un yama na e hende muhe pa tin autocompasion, pa tin un aprobacion di su mes pa sali ariba e mundo cu nos tin, pasobra tin biaha nos ta purba di bira bira di nos mes demasiado orguyoso. I buska aprobashon di e hendenan di pafó, siendo ku paden di nos mes nos tin asina hopi bonitesa ku nos por mustra i nos no mester buska un otro aprobashon di un otro hende. Na dos kuadranan ku tin un konsepto hopi moderno, pero tin un orgániko, un elemento orgániko tambe den dje, ku ta un dos fofoti. Ku hopi rectangulo den dje. I uno ku yama Ivar ku ta un warrior ku e tin e ta hopi pensativo i su expresion ta di preocupacion pasobra no sa kon e ta bai logra e proximo task ku el a implementa na dje. Wie praat? Ik niet. Ja. Sí. Sa, eh, nos ta di un grupo. Kan ik dat zo vertellen? Oké. Ja. Ja. Bon nochi, ami ta Sandra Slabbekoren i huntu ku e grupo Love for Art nos ta nos tin un par di ja, pintura akinan. Esaki ta Roelie. Roelie Groenewegen. Brigitte Boekhout. Marianne Beiderwellen. Yes. Y ja, hunto nos ta form Love for Art group. Ja, awe. Conta mi kico ta arte, kico ta nifica, con bo ta trece dilanti. Ami ta, ja, si, ami ta traha hopi diferente, ja, mi ta traha cu mixed media y ja, diferente tipo di arte. Awe nochi mi tin tambe un ja, shoe Cinderella cu crystals. Ja, mi ta gusta experimenta hopi. Dus I'm still in experimenting phase. Pero mayoria di nos pintura tambe ta acrylic on canvas. Ja. Dus, yes. We are actually a group and we paint together for already like 8 years. And we come together each week and we inspire each other. That makes it very nice and yeah, we are creating and we give. That's what I say. We inspire each other, and that's a great thing Yeah, about art. About our art. Yes, and sometimes we are also taking various classes, yeah, Workshops. To workshops to learn new techniques and just to expand our knowledge. Yes. Okay, thank you. Nomber, Paul Wong. Yes, sir. Arte nan m'a trece di mi ta basically ta hasi airbrush y basically mi arte nan ta basically based on hyperrealism. Mi ta purba try to get mostly animal nan mi ta hasi, birds, mi gusta esey, and the way I bring it forward, trying to make it lifelike. So that's Si, esey ta di mi, si. Basta ora mi ta wak, mi ta look for references pa e portret nan di animal cu cone and semper bisa, try to top it off of purba yega as close as possible pa e realism den dje, and esey ta e challenge pa mi. And un bes mi yega e punto ey cu hende bisa cu e un portret, I made my point. That's it. M'a yega. Thank you, brother. Thank you.